nia slogan primeiru ne'e Right for Fun. Ita sa'e Harley lian mak boot, maibé kuandu ita sa'e motór sente seguru, no sente konfortavel ne'e, ne'e maka BMW ne'e rasik. Karau Timor Brotherhood, automobilizmu, ita-nia hobi. Perfeitu! Perfeitu!